Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi ihet diuva poimo neocha hin seiu hitin, tulai hi Meitei hon jong a strategy u ahin khel tauvin ti chu agal bol dan ho hi neokhat ahin khel uvin, hijeh a chu eihon jong tua hi ikichih thei u angaiyin, pan ilah ding dan ho neocha hin seiu hitin, chule eiho chunga jong hi ichan ham khat iga het thei diuva apoimo ho tulai a eiho gamsunga ikiven ding dan ho hi neocha hin seiu hitin, ti chu hiche isopiteu ahung ki-engbolna ho media jat chom chom a ahung a kona hi India gamsunga media jat chom chom hin tua hi eiho gamsung hi ahin nailut uva, eiho langa hi tua rapist media ho hi hung theilou ahin ti chu, Meitei ho media hung lut theilou ahi phat tah le national news ho hi tampi eiho gamsunga jong hi ahung lut uvin, thudoh jat chom chom ahin nei uvin, mun jat chom chom ho hi amahon jong cover ahin bol uvin, hiche ho a kona jong hi ikichih thei diu angaiyin, amaho hi Meitei ahipouvin, ahinla media ahina chungchon uva hi thil khat abol uva ahile amahon jong tup le doi neiya hung u ahin, hijeh a chu media ahi nai ti ahi inop nop seiya ahilouleh ilunga um um mo seilhah jeng ding ahipon, itiham khat a thusei ding dan ihet louva ahile kitim angai, pao kahepoi ti ahi donse louva koi jeng ding ahi ti hi ihet theina diuva hin seiu ahin, amasanga chu koiman Manipur gamsunga boina ho hi cover abol behseh pouvin, ahinla hiche isopiu numei ni video ahung viral a kona hi eiho gamsunga hi itobang thil lhung ham ahilouva ahile hoilai laiya ipi iti ham ti hi media jat chom chom, news channel hihen, video hihen, audio hihen, hita chu photo hijongle mun jat chom chom a hi media tampi hung lut ahitan, hiche ho a kona jong hi ikiven diu ahin, lamkai hon jong itiham khat a ichapang ho hi interview alah diuva thudohna anei ding ahile asei ding ho jong hi hoitah a hila, hiche teng chule amaho jong hi media toh kimusah ding ahi. Khuti louva amahon anop nop asei teng ule hin imelmau ho hin panlahna anei uvin ahilouva ahile gamdanga um hon aga ngailhah diu dan a jong hi eihon force tah a ibol dan diuva hi ahung umdoh jin, hijeh a chu hiche ho a jong hi ikichih thei diu ahi. Mun jat chom chom a lim kikapdoh hihen lang, ahilouleh video a record abol ho, mun jat chom chom interview abol ho jong hi imu soh kei u ahin, mi tampi hon jong hichea video interview kibol ho jong hi imu soh kei diu ahin, hiche ho jong hi masanga kona jong kana sei tan, media ho toh ikimu diuva mun jat chom chom a hi ilim ahung than ding tengle imai ho kisel jiu ti, tia jong hi kana sei ahin, ahinla tuchan geiya hi inahsah pouvin, achom chom a um akihitai kiti jongle mi khat chun ihin tup tengle akiging pa chu lha ni lha thum kiging jongle atup pa hin kum ni kum thum atup thei ahi ti hi kihet angaiyin, hijeh a chu hichea hi eihon igel dan uva chu imacha asepoi ahilouva ahile kei a dinga hahsatna ima umponte iti maithei u ahin, ahinla nung tengle ichan ham khat a igenthei na diu hi hung um ding ahin, ihung genthei teng ule nam khat hina jal a chu ana kithoh jou ji poi, hijeh a chu kichih thei u hitin, hichea ichapang ho interview abolna ho ahilouva ahile hichea akihoupina hova jong hi itobanga donbutna apeh diu ham, amahon thudoh hiche tobanga ahin nei uva ahile hiche hi nasei ding ahi ti hi lamkai ho hin hoitah a ikihetsah u angaiyin, hoitah a kithumop angaiyin, ipan dan u le idonbut dan ho, ithusei dan ho hi ahung kitoh soh kei ngai ahin, khat in kanop lou sasa a pang kahi, hiti khati ti ho hi ihin sei teng uleh, adihlouna tampi ahung um jin, kagam kanam kangailut jeh a, alou theilouva hichea hi pang kahi ti lang joh a hi kisei hen lang le pha ding ahin, kanop lou sasa a pang kahi ti le chun min i force toh kilou ahin, min i dasan san a ihin pansah toh kilou ahin, hijeh a chu media ho jong hi min journalist hoitah a study ahin bol uva, itobanga thudoh kanei a, amaho hin itobanga thudih ahin seidoh thei diu ham, ahilouleh itobang thu ahin seidoh thei ding ham ti hi hoitah a training bol a hung ahiuvin, hijeh a chu eiho imacha helou ho chun ina mo donbut but uva ahileh, hichea hi tampi ikipalnau jong aumin, chule masanga jong chu kana seitan, eiho hin silent protest joh in bol u hite. Media ho jong hi ha kihoupi dau hitin, ahilouleh Meitei ho toh debate, news jat chom chom, channel jat chom chom a debate kibol bol ding ho jong hi iphatchomna diu behseh aumpoi, ahithei ahileh hiche ho jong hi ngau hite. Itiham khat na Karan Thapa ti ho vel ahilou ahileh national media thupi tahtah in invite ihin bol hila, hiche chungchanga hi thudoh nom ahilou ahileh thu seikhom u hite ti ho hi ahi teng le chun hoitah a organization leader langa adonbut thei ding, a point chet chet na pe thei ding ho bou hi ikisol uva ahileh hiche chu thuchom ahin, khuti louva eima mathoh thoh a news jat chom chom a imelma ho Meitei ho toh hita chu debate jat chom chom kibol a, ahina bang tah a thu iseidoh theilou teng uleh amo kichang jo ji ahin, hijeh a chu ahithei ahileh hiche media ho a kona hi chingthei u hitin, hiche ho a kona hi kiveng u hite ti chu neokhat hiche media chungchang ho hi iga sei thei u ahin, tua jong hi media jat chom chom ho hung lut be nalai diu, thudoh jat chom chom ihin nei diu, hichea training bol ho, volunteer ho keu ahipon, relief camp a um ho jong hi thudoh jat chom chom ihin nei diu ahin, hijeh a chu hiche ho jong hi ikichih thei diu, itiham khat na sappao a isei theilou va hijongleh eipao translate ibolsah diu, eipao a ikisei diu, ilungdei bang tah, ahina bang tah a chu isei diu, amahon akitranslate thei uva ahileh atranslate diu, ahilou va ahileh hita chu idon lou jeng diu ahi ti chu ga kihetsah nau, media chungchanga ikiven ding dan ho le media hon itobanga pan alah uva, amahon ase abol e tina ahipoi, ahinla media ho hin hita chu video hi ahin thethang teng le vannoi leiset a um jouse hita chu avet thei u ahin, hijeh a chu hichea hi isei khel thet uva ahileh eiho chunga pohgih tah khat hung lhung thei lampi aum jeh a chu hichea jong hi ikichih thei u angai ti chu ihet diuva tuni ihin sei u ahin, aban kit na hi ahileh tuchung kiboina ho chu ihet diu ahin, eiho volunteer ho jong tampi ina molem uvin, amolem ho, akitongkha ho ivet teng le hin pohnat aum lheh jengin, masanga ahung kiboi til a chu ahileh Meitei ho jong hi hita chu hung mo lhailut uva, amun amun a masanga gal kikap banga hi kikap to ahin, ahinla tulai hi technology khang ahitan, hijeh a chu Meitei hon jong ikikap to sih uleh eiho khat ithi uva ahileh amaho hi thum le li thi teitei u ahin, hita hi aum phat uva hi amahon jong tua hi athil gon dan ho, agal bol dan ho hi ahin khel kit tauvin, ahin khelna ho hi ipi ham tile tua hi amaho hin drone a, drone ti chu ihet diu ahin, hiche drone ho mangcha hi, hiche ho a hi camera akoi uva, hichea kona hi avet uva, eiho mi ho hi hoilai a pansau ham, ahilouleh hoilanga hung kitol uvam ti hi hoitah a avet uva, avet chen teng uleh, akhen khat chun aning lang khat na thal kap kap jongleh, hiche laiya drone pa hin hoitah a, hoilai a kona thal ging ham, eiho langa thal ginna langa hi drone ahin lha uva, hichea hi eiho movement, eiho ichah dan ho, hoilanga kona hunga ahilouleh hoilai muna hi pansa ham ti hi drone ho a hi avet uva, amudoh teng ule chun, hichea a control pa hin amudoh teng le sepai ho inform abol uva, amaho commando ho hin hiche lang ho chu ahin nai uva, ahin kap jiu ahin, hijeh a chu tu chunga mi tampi kitongkha masanga banga, eiho ki advance lheh jongle, amaho jong eiho sanga hung advance jo kit ahi phat uva chu, hichea hi, kitohkhahna jong ihatoh u, thi amang jong hung kitam jo ahitan, hijeh a chu ahithei chana, hiche ikichih thei u angaiyin, amaho hin hiche tobang drone ahin lha teng ule sangtah a lhau ahin, ichunga drone hung ham hung lou ham ti ho jong hi kihe behseh lou, galboi toh chun ahile, hijeh a chu ana kiveng man lou ahin, tua jong hi frontline a um isopi i u inao aum jongle kihil u hitin, chunglanga kona ihin mu theina diu ho a hi ipansah lou diu ahi ti hi ihetthem na diuva tunia ihin seiu ahin, ajeh chu hiche ho mangcha louva chu iumna ho hi ahet lou ahi. Masanga chu, hung mo lhailut uva, ahin mo nailut jeng jiu jeh a chu eihon ina jo jiu ahin, ahinla tu chunga hi amaho hin, hoitah a technology mangcha a hi ihin bol u ahin. Hichea a confirm a, hiche laiya hi mi ni aumin, hichea hi mi khat aume ti hi ahet teng ule a location hi share abol uva, hiche teng chule commando ho hung lut uva, hichea chu ihin kap ji jeh uva chu tu chunga boina ichan ham khat itoh u ahin, hiche ho hi ahithei ahile eiho langa jong hi hiche tobang technique ho hi mangchau hitin, hitia chu imanchah thei lou uva hijongle ipanna ho hi drone in imu thei louna ding, chunglang, noilang keu hilouvin chunglanga jong hi neokhat kiveng u hitin, nehal khat hi, piltah a, galkap ding ahi ti hi iga hetthem na diuva ihin seiu ahin, mi khenkhat chun anoilanga kona hin mo kap kap le in kap khah u hinte tia jong hi igel mai thei u ahin, hilou ahi. Tu chunga amaho news ahiloule amaho kihouna ho jong hi tampi ahung leak doh ahin, hiche a kona jong hi ivet na ahile chun kimuchen mama jing ahin, amaho in drone mangcha hiche lai muna ume ti hi hoitah a confirm abol teng ule hin khat lang ho chu thu apeh uva, hitia chu amahon hiche lang ho chu ahin nai jiu ahin, mo lut talou ahi. Amahon jong hoitah a drone a kona amuchen teng ule hiche laiya chu khat aumin, hiche vai ni aumin ti hi information hoitah a peh teng ule bou chun, commando ho hi hung lut jiu ahi ti chu ihetthem na diuva tuni Meitei ho hin drone mangcha a nasatah a eiho umna location ho hi aveuvin, hiche teng chule attack ihin bol jiuva tu chunga chu ithoh lel lheh u ahi ti hi, eihon jong tu maban teng le kiven theina diu le ipan theina diuva, neokhat iga het theina diuva drone mangcha a Meitei hon nasatah a eiho chunga pan ahin lauve ti hi ihetthem na diuva ihin seiu ahin, chule tuhin politics chungchang neocha gasei be kit leu hen, hiche KPA ihet diu ahin, Kuki People Alliance tia, party kiphu ho hin tua hi Biren support aponge tia jong hi withdraw akibol tauve ti ho jong hi mu ahin, hiche ho hi masanga MLA, eiho MLA mi 10 hon thulhuhna ana nei lai uva patna chu abon uva ana bol diu dol ta ahin, ahinla kivaigei lheh jongle hiche masonna khat jong ahin, politics langa kona jong hi, Manipur BJP ka support tapouve tia hi, KPA hon jong lekhathot apehlutna ho jong akimu tan, kipapi aum lheh jeng uvin, hiche tobanga hi ahithei chana hi tua hi ipi lang ipi lang hijongle state government toh hin atumbeh a kikhenna isem sem jeng leu hi imaban u ahi. Tua jong hi ikimatpi aumna lai ahile hiche ho jong hin withdraw ikibol uva hiche Meitei ho gama kona potdoh theina ding hi ichan ham khat a pan ilah jing diu ahi ti jong chu, iga kitepnau ahin, chule KPA ho chunga jong hi kipah thu neocha iga sei kit u ahin, Chule isopiu Naga ho jong hin tua ahung lhung ding August nisim 9 teng le hin rally nei ding ti ho jong hi agong uvin. Hiche hi amaho jong hung khang deu dan u ahitan, ajeh chu tu chunga Manipur gamsung boina a Kuki le Meitei ikiboina chungchang uva hi center in jong thulhuhna ahilouleh chamna, hiche teni kikah a chamna sem ding ti hi solution dang mong mong hi amu lou ahitan, table a toukhom a kihou ding ti jongle eiho kinom lou ahitah teng le hin separate administration tilou hi central government in jong thulhuhna ahilouleh chamna ding lampi hi mutalou ahi phatna chu tu jing le hin ITLF leader ho toh jong hin Home Minister pan ahin kou dungjuia jong chu kimutona ho jong hin nei uvin tin, thu tampi ho jong ahin sei diu ahin, chu ho jong chu update ahung um ahile hin sei kit u hitin, iga het theina diuva hichea isopi hovin rally ache gotna ho jong hi amaho hin tua hi government in Kukite separate administration hin pe jeng hen lang hile, a Manipur hung neo ding ahitan, hichea chu ni hung kiso kitna ding chu hung hahsa ding ahin. Hijeh a chu amaho jong hi tua hi kicha ahitauvin, masanga patna chu hoitah a tribal kiti ahile Naga ho jong hin hoitah a ina support u hen lang, kipangkhom hen lang le chun Manipur hi hop thuma nomtah a kihom thei ding ahin, ahinla tua hi khat ahin pehdoh phat uva ahile chun Manipur gamsung hi hung neo mong mong ding ahitan, ahung neo teng le chun hiche chu ni a ga khen kit ding lampi hi hung hahsa ahitan, hijeh a chu amaho jong hin ahithei ahile center in separate administration ahin koi masanga hi eihon jong pan ilah lou le ti hi hung khang deu dan u ahitan, hijeh a chu amaho jong hin August nisim 9 teng le hin rally anei go uve ti ho jong hi mu ahin, ga ve leu chun Manipur gamsunga Naga area umna jouse a hi rally bol ding ti ho jong hi ahin gong pan tauve ti jong hi mu ahin, Meitei ho hin eiho ihung kiboi til uva patna ana hasei pen u chu ahile Meitei le Naga hi ucha tobang ahi tia jong hi ana hasei pen u, Meitei hon jong ana hasei pen u, rally ache cheng u le Naga hon jong Meitei ho a support dan ho jong hi kimu jep jep ji ahin, Meitei nupi ho ti ding ahitan, politics lang ho ahilou vai le thingnoi lang ho vang hin ima chu abol dih pou, neutral a aum uvin, hijongle Meitei toh kihagop deu phai sunga Meitei Tangkhul nupi ho jong hin ichan ham khat a eiho ihin demna ho jong hi tampi ahin so jiu ahin, ahinla tua hi amaho leader hon jong hiche tobanga chu Manipur hi hop ni ahung kiso a, hop ni ahung kiso jou teng le hop ni so kit ding chu hahsa ding ahi ti hi ahet phat uva hi eihon imu masang uva hi, center in eiho ihin peh masang uva hi, keihon amaho sanga kana thu masat u ahin, keiho a jong neigelpeh diu ahi ti hi amaho panchahna ahi ti chu iga het theina diuva, tu le tua hi Meitei ho keu hilouvin Naga ho jong hi ichan ham khat a hung boi ahin, hichea iga sei ma bang uva chu Meitei hon Naga ho toh ucha tobang keiho hi ka culture u jong kibang thim ahi tia ana sei pen u hi itile ahin le sei dem ti hi ana kingah lel ahin, tua hi rally ahin bol uva ahile chun ipi lang panga hi ahin bol diu ham ti vang chu akihepon, hijongle hichea vang hi state government douna a vang hi ahin bol tei diu ahi ti chu iga het theina diuva ihin sei u ahin, chule tu le tua hi eihon itup u le idoi pen u chu separate administration kiti hi ahin, hiche bou hi eiho nampi a dinga idam theina pen u le hiche bou hi inampi lungmon theina pen khat ahin, hijeh a chu hiche lhalou hela igal dot jing uva, hiche tup le doi hi thakhat a ipankhom uva, inom, imano jing diu ahi ti chu achaina a ihin kitep nom u ahin, example a ga kisei hen lang hile, mi tampin tua hi Meitei ho toh chenkhom kit ding peace ti hi jong hi mi tampin i dei nalai maithei u ahi. Ajeh chu phai sunga i property u khu crore ijat ham khat, billion ijat ham khat man hiding ahin, hichu chu i gah gel lai le chun ki-it tho ahi. Ahinla, masanga 1992 a le 1993 lai a, Naga ho toh nasatah a ina kidou uvin, ina kithat to uvin. Hiche, 1993 lai a gal ana um pen jong hi, tu chan gei, 2023 chan gei a jong hi, mun khat a jong lungmong a i kidoupi ho toh jong kicheng thei lou. Ahilou vai le i gah kimuto jong le, hita chu kilungset tah ahilou le kihepi tah a gah chenkhom ding ti ho jong hi i lungthim a um thei nailou ahin, ahile hiche Naga ho toh i kidou sang uva jong tu chunga Meitei hon i bolnau hi nasa jo dihset kit ahin. Hiche chu tu le tu a gah chenkhom kitna khat le khat kilungtoh tah a hung chenkhom kit ding ti chu thil hithei lou ahin, hijeh a chu tu le tu a eihon i tup u le i doi pen u Meitei ho noiya kium tapon ti, keihon jong separate administration ka dei tauve ti hi hoitah a i tup uva, eiho le eiho kah a jong hi Pathen geldoh pumin kitoh tah a hiche i masot jing diu ahi ti chu achaina i gah kitep nom u ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse, nachung uvin ka kipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.